Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, perlu kita pahami, untuk mendapatkan kesejahteraan hidup, keberkahan usaha, kelancaran rezeki, kebahagiaan dunia wal akhirah, maka kuncinya ada tujuh. Engka pitu goncinna tomatoakku engkae hadir. Barang siapa yang mampu mengaplikasikan ketujuh hal ini dalam hidup dan kehidupannya, fa insya Allah, maka aga denre irampengekki, iwarengngi ri sesena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, kunci yang pertama, pakessingiwi sempajang lima wattutta. Ini kunci yang pertama. Sempajatta parellu ipakessingi. Kega yaseng sempajang makessing? Yasengngi sempajang makessing, iyanaritu sempajang iya engkae ipapole secara tepat waktu. Tamana wettu itu massempajanna, tamana wettu itu massempajanna, tamana wettu itu massempajanna. Iyanatu sempajang makessing. Dan itu juga salah satu amal yang paling-paling disenangi, dicintai oleh Allah. As-salatu ala waktiha, sempajangnge ri wettunna. Tapi terus terang, pura de tulle massempajangngi tepat waktu, yakko de tamabbere jama, mateppe bawani, de tulle. Mopekko batemu melo patapai sempajammu, tapi okkokko mo bolamu. Seddi wettu matti nagalako kasi curita. Iya. Nagalako pallawang, idi muabbere jama, marejjing sempajangngi tepat waktu, tomatoakku iya engkae hadir. Makanya sering saya sampaikan, aga ji kuttiki mabbere jama, aga kuttiki. Na detto tawajai. Bennengngi suruki makkamaja, wedding makkedaki, aga ji ustaz tanne di ujukka mabbere jama, na isuruki sa makkamaja. Tassiddi juta, siddi sempajang. Lima sempajang, siesso siwenni 5 juta. Aja na tamabbere jama tu isuruki mpajang, aja na. Tapi kenyataannya Bapak Ibu sekalian, isuruki ke makkamaja. Kadang isuruki makkamaja. Iya pale narekko engka cillengeng lalo yolota, tania pakkamaja iyaro. Sumbangeng cenning-cenning ati, meloki taroi, de taroi, de to namarigaga, tapi makessing narekko tataroi. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Makanya, yakko meloki rajin mabbere jama tomatoakku iya engkae hadir, usahakan ketika kita mendengarkan panggilan azan, yakinkan dalam hati bahwa itu merupakan panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini sesuai dengan hadis Rasulullah. Panggilan azan adalah merupakan panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko makkeda pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," yakinkan dalam hati, Allah yang Maha Besar memanggil saya untuk hadiah yang paling-paling besar. Makkeda si pabbangnge, "Asyhadu an la ilaha illallah." Yakinkan dalam hati, saya bersaksi tiada panggilan yang harus dipenuhi kecuali hanya panggilan Allah. Makkeda si pabbangnge, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Yakinkan dalam hati, saya bersaksi bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabitta de nengka naabaikangngi pangolli'na Puang Allah Ta'ala. Makkeda si pabbangnge, "Hayya 'alas shalah." Yakinkan dalam hati bahwa Allah memanggil saya untuk sholat. "Hayya 'alal falah." Yakin Yakinkan dalam hati, Allah memanggil saya untuk kemenangan 27 kali lipat rezeki, 27 kali lipat kelancaran usaha, 27 kali lipat pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya yakin dan percaya, tallittaki kasi. Mumattangakku maccurita, mumattangakku mabbalu, mumattangakku musalai tu jama-jamammu. Ketika kita yakinkan seperti itu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah yang Maha Besar memanggil saya dengan hadiah yang besar. La ilaha illallah, tiada panggilan yang harus dipenuhi kecuali hanya panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka siddi tau buta. Iyaro tau butae, hadirin sekalian, selalu taat berjamaah. Rajin mabbere jama. Suatu ketika, hadirin sekalian, wenni, gangkanna maddara colo ulunna tomatoakku iya engkae hadir. Apa yang terjadi? Pada waktu malam, orang buta ini bermimpi ketemu dengan Rasulullah. Itanai okko Nabitta, magi mupabbere jama ladde? Manessa makkeda butako, magi mupabbere jama ladde? Makkedai pappebalinna, saba'na umabbere jama karena saya mengikuti sunnahmu, ya Rasulullah. Nabitta, nasapi matanna tomatoakku engkae hadir, iya tau buta. Dengan izin dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisenna pi sedding, orang buta ini langsung melihat. Subhanallah. Makanya sering saya katakan, Bapak Ibu yang diuji oleh Allah dengan penyakit, jangan pernah berputus asa. Usahakan abbere jamaki. Insya Allah dengan izin dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, suatu ketika nanti penyakit ibu akan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi hadirin sekalian, dengan merapatkan saf ketika kita sholat, itu memiliki energi positif, khususnya masalah kesehatan, apalagi masalah kekhusyukan kepada Allah. Makanya ko to massempajang, to mabbere jama sikessinna, ipasirapekengngi jijie. Inatu turi nabaca Pu Imang, "Sawwu sufufakum, fa inna taswiyatas sufufi min tamamis shalah." Palempuri, pasirapekengngi jijikmu, nasaba alempurenna jijie termasuk asukkurenna sempajangnge. Subhanallah. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang rajin salat dengan berjamaah dijamin hidupnya tidak akan melarat. Degaga pabbere jama makkasiasi. Engka naga taruntu tau rajin mabbere jama mallobini makkasiasi. Melo manre degaga nanre. Melo mabbalanca degaga nabalanca. Engka taruntu, degaga. Yarfu anhu bikal ais. Ipatarakkai ri Puang Allah Ta'ala pole ri acipirenna atutungengnge ri lino. Aja' na mabela malakki contoh. Iyana bawa pribadi, Bapak Ibu. Terus terang, tania ka iya pegawai negeri, tania tokka padangkang, tania tokka pengusaha, tania tokka pabbalu, tania tokka paggalung, tania tokka paddare, tania tokka pappangempang, tania tokka pabbale. Aga na jama-jamatta ko makketu. Iyaro iya jama-jamakku, Bapak Ibu, security. Tisseng yasengnge security, sappang. Biasa kasi makkeda tauwe, itu yasengnge sappang naseng, Ustaz, sampai mati tidak naik pangkat. Biasa to massi nyawaku mengkalingai, biasa to de. Gangkanna hadirin sekalian, engka pakkontara pole daerah Belawa. Dia sering masuk ke Dolo. Turi natangngaka, wissengnga maka inissengngai. Turi natangngaka kan pakaian putih biru, pakaian nakasi security. Turi natangngaka, mangingngi tangngaka, lo itanaika. Nasengka silessuretta paccarama, Pak. Iya, makkedaka magi. Nasa engka tau nasa malewa yulli lo Belawa. Pasitti naseng idi. Tappata mudele-mudeletta bicaratta, pasitti idi. Mattika maka tania toga iya nasawa tania, Pak. Tania security ero, paccarama. Allah, napandang inting anakku security. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah. Jadi itu ya prinsipku, Bapak Ibu. Degaga jama-jamang upusiri, yang penting halal. Meskipun hina di hadapan, di pandangan, di mata manusia, tapi pekerjaan yang halal itu sangat-sangat mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala.